Күн Түбэйикпин Сочига Адлер куоракка удаленка кэмигэр 2021 сыллаахха олоро олоро сылдьаммын онно билсибитим. Ыһыахтаабыппыт сахалар саха диаспоралара диэн. Онтон иллэрэ 2000 үскэ былырыын буллаачы былырыын кыһын Бороҕоҥҥо бара сылдьаммын каникул бириэмэтигэр хаажык кэннэ онно эмиэ көрсө түспүтүм үөрүү-көтүү диэбит курдук. Уонна үөрэххэ диэн Оҕо эрдэхпиттэн комплекстартан босхолоноору уонна били бэйэбин туохтаан накаастаанмын диэбит курдук холуора оннук буолан тахсар буоллаҕа дии воспоминание наар төннөн кэлэ-кэлэ дьэ сыыһаларбын саныыр этим. Ол иһин буоллаҕына надо что-то делать диэн ровно хата күн тыгыйык үөрэҕэр таба тайанан. Күн тыгыйыкка бастаан эрэл киирии диэн босхо үөрэммитим. Аҕыйах нэдиэлэ, икки нэдиэлэйин курдук быһыылаах этэ уонна тобостон дьыннааттар иҥин бааллар ютубка. Ону көрүөхпүтүн сөп. В общем, онтон булана эрэл 8-0 диэн бу үс ыйдааҕыга дьэ бу үөрэнэн төннөрөбүн. В общем, күн тыгыйык врачеватель душ диэхпин баарым. Киһи дууһатын эмтиир. Уонна туох уларыйыылара диэн этэр буоллахха, киһи уоскуйар эбит. Ис ньимиҥ ис туругуҥ тупсар диэбиккэ дылы. Аһаа уонна били олоҕу атыннык көрөр буолаҕын. Бэйэҕэ эрэллээх буолуу, бэйэни таптааһын, эр киһи дьахтар сыһыана, төрөппүттэр уонна оҕо аһаа Уонна бу бэс ыйын 15 16 күннэригэр манна Дьокуускай куоракка Саталга били Үс Хатыҥтан арыйдаҕына тэйиччи турар сиргэ күн тыгыйык бастакы уйулҕа ыһыаҕын ыытар эбит. Ол онно бу бараары аласта сылдьабын. Эрдэттэн билиэт ыллым. Вот. Интэриэһинэй баҕайы уопсайынан үөрэх. Уонна били главное диэн сахалыы буоллаа дии, онон буоллаҕына киһиэхэ тиийимтиэ. Бастакы сахалыы итинник туохтары это уйулҕаһыт Күн Тыгыйык Боотуровна буоллаҕа дии. Уонна киниэхэ ситиһиилэри баҕарыам этэ. Наһаа үчүгэй дии, үөрэбин аҕай итинник. Итинник психологтар, уйулҕаһыттар биһиэхэ олус наадалаахтар диэниибин. Оксанан били киэҥ көҕүстээх буоларга, олохпутун тупсарарга диэн. Көҥүлүҥ холобура өссө биирэ элбиир диэххэ сөп дуу. Бэйэҕэр ис көҥүл көҥүл биэрэҕин. Уоннаттан дьону кытта сыһыаныҥ эмиэ тупсар. Урут була холобура туох эбит проблема эҥин баар буоллаҕына ону онно киирэн хаалаҕын дии глубоко. Билигин буоллаҕына уже как будто маннык били туораттан арый даҕаны на расстоянии көрөҥҥүн уже эмоцияҕа айын улаханнык бэриммэккэ анализтыыгын. Уонна ити дьоннору да эҥин көрөҥҥүн эмиэ тоҕо инник гыналлара буолуой эҥин диэн били уже глубокая постановка вопроса барар. Аха. Так була үрдээх интэриэһинэй үөрэх эбит. Бу икки нэдиэлэннэн бүтэр. Нэдиэлэҕэ биир уруок баар сөп. Ол гынан баран, ол иһигэр балана үөрэтии туохтаах үөрэтэр маннык видео или аудио. Уроктар бааллар уонна домашнее задание диэн баар эмиэ. Ону толороҕун. Холобура, куту оһоруу, ийэҕэ-аҕаҕа хом санааны ыытыы, туох диэн баар этэ өссө ис оҕоҕун тугун эмиэ оһоруу эҥин диэбит курдук. Чэ, уопсайынан эттэххэ ис ньимҥин тупсарыы үөрэҕэ диэн буолар. Онон Күн Боотуровнаҕа махтанабын. Итинник аҕатын дьонугар үрдээх туһалаах үлэни ыыта сылдьарын иһигэр.